أركان الإيمان ستة، فإضافة الأركان من إضافة المتعلق بفتح اللام إلى المتعلق. НахӀвияб жо буго хай بكسرها. أي جميع ما وجب الإيمان به, кинабниги жинда иман лъезе тӀалъулеб жо. أو البراهين الدالة على حقيقة الإيمان, яги иманалъул хӀакъикъаталде жинца тӀоритӀел гьабулел бургьанал, далилал, хӀужжаби анлъго руго. Щай? لأن الإيمان, иманилан абулеб жо, الذي هو التصديق القلبي, жиб рекӀеца ритӀухъ гьабилин абулеб, يتعلق, гьеб хорхуна, بمعنى يتمسك بذلك, гьеб жинца кколеб, цинги гьединаб магӀналда хорхуна гьеб. فالإيمان абураб жо, гьанже иман абураб жоялъе букӀунаха, лугъавияб магӀнаги букӀуна, истилахӀияб магӀнаги букӀуна, щиб жоялъе абулеб иман? Иман хӀакъикъаталда босанани щиб жоялъе абулеб лъазе ккола нилъедаха. Щайгурелъул лъалеб гьечӀонани, иман кин букӀунеб, лъил иман букӀунеб, лъил букӀунаребали нилъеда лъалеб гьечӀонани, нилъго мекъсан ккезе рес бугеб жо бугеб. Иман абураб жо лугъатан, гӀараб мацӀалда словаралъул лексическое значениелин абулаха гъоб, مطلق التصديق، سواء كان بما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم أو بغيره. Гьеб жо ккола, цо бокьараб жо ритӀухъ гьабилан абулеб жоялъе гьеб буго гьелъул магӀна. Гьеб рагӀи гьедин переводить гьабула. РагӀиялъул магӀна гьеб буго. Бокьараб жо ритӀухъ гьаби. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндалъун вачӀараб жо букӀа, яги цо бокьарав ГӀали ГӀумарица абураб жо букӀа, батӀалъи гьечӀо. Цо жо ритӀухъ гьабиялде ракӀ-ракӀалъ гьелда абула иманилан абун. Амма ва шаргӀан, шаргӀалда иманилан сундеха абулеб? ШаргӀалда иманилан абула التصديق بجميع ما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндалъун вачӀанщинаб жо ритӀухъ гьаби. مما, гьединаб жоха, علم من الدين بالضرورة. Диналдаса чара гьечӀого жиб лъалеб. لا مطلقا, мутӀлакъгоги гуребха, чара гьечӀого лъалеб. Чара гьечӀого лъалеб абураб жоялъул магӀна буго, масала, босанани, кафурзабазда цин лъалаха бусурбабаца как балеблъи, кӀал кколеблъиги, цинги магьариги лъун никахӀ бегьулеблъиги, даран-базар гьабизе бегьулеблъиги, чи чӀвазе хӀарамаб букӀинги, гьелда релълъанщинаб жо диналдасан чара гьечӀого лъалеб жо буго гьебха. Цо варидго тӀахьалги изучать гьарун хадусала лъугьарого, нилъее ясни лъугьунеб жо батӀияб суал букӀуна гьелъул. Гьаб диналдаса чара гьечӀого лъалеб жо, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндалъун вачӀараб жо бугилан абун, гьелда ракӀ мукӀурлъи, ракӀалъ гьеб жо ритӀухъ гьаби. Аллагь цо вугилан абула буго гъос, гъолда божана, малаикзаби ругилан абуна, гъолда божана, масалаха. ومعنى التصديق, гьеб тасдикъилан абураб жо щибха, ритӀухъ гьабилан абураб жо щиб жо кколеб гьеб? هو, гьеб, حديث النفس, дуда жанисан дурго нафсияб жаваб буго дуе. Дуца дурго ракӀалъ дудего абулеб жо буго, التابع للجزم, чӀван къотӀиялда жиб нахъвилълъунеб. Щаклъи гьечӀого чӀван къотӀиялда нахъвилълъунеб. سواء كان الجزم عن دليل, далилалдалъун букӀа дур гъоб чӀван къотӀараб ракӀчӀи бачӀун, ويسمى معرفة, гьелда эмехалъ далилалдалъун бачӀаралде магӀрифатилан абула, أو عن تقليد, яги такълидалдалъун бачӀараб букӀа дур гьеб, цогиясда нахъвилълъун. Мисал бачунеб буго. ومعنى حديث النفس, хӀадису нафс абураб жоялъул магӀна щибха кколеб? أن تقول تلك النفس, гьадаб нафсалъ, дур жанисеб, рухӀияб рахъалъ дуде аби буго, أي القلب, ракӀалъ дуде аби буго, رضيت بما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم, жиндалъун вачӀараб жоялда дун рази вугилан абун. Гьеб жоялъе абула тасдикъилан абун. Мун Аллагьасда божулищ? Божула. Гьеб жо иман кколищ? Гьеб жо иман кколаро. Кида лъезегӀан? Мунго дудаго хутӀараб мехалъ, дурго ракӀалъ дуде дун Аллагьасда божулайилан абураб жо абизегӀан. Гьелде абула тасдикъилан абун. Амма ракӀалъ иман лъурабги гӀолеб гьечӀоха. Загьирал хӀукму билълъанхъизе кканани, кӀалалъги абизе кколеб буго. Амма ракӀалъ божарав чи Аллагьасда аскӀоб букӀинаха, гьесул хӀукму букӀинарищха? Амма ракӀалъги божичӀого, ракӀалъ тасдикъги гьабичӀого, мун Аллагьасда божулищилан абураб мехалъ, божулинги абун, рокъов мунго дудаго вугеб заманала, жакъаги абизе ккана гьадав чиясда цеве божулилан абун, ракӀ божулайчӀо, ракӀ мукӀурлъулайчӀо, ракӀалъ ритӀухъ гьабулайчӀо. Гьев чи ккана щив? Мунафикъ. РакӀалъ тасдикъ гьабула гьечӀо дос. ХӀадису нафс абураб жоялъул магӀна ккола, чи кӀалги багъаризабичӀого, гӀебедаги вегун, вроде бы кьижун вугилан тӀад балагьарав чиясда ккараб мехалъ, пикрабиги живго жиндаго кӀалъала вукӀунагури жанисан. Гьале гьагъабха свой внутренний голос, ракӀ, жиндирго жанисеб гӀакълу живгун кӀалъай. Дун божула ракӀ-ракӀалъго, щибго щаклъи хутӀичӀого, Аллагьца вукӀиналда, аварагасул расул вукӀиналда, малаикзаби рукӀиналда ва илгури цогидалгиха. Гъуррат, ай, тӀаса бищараб жоха. مراتب الإيمان خمسة, гьанже иманалъул даражаби рукӀуна батӀи-батӀиял. Иманалъул даражаби батӀи-батӀиял рукӀуна, гьебги щуго буго. ТӀоцебесеб буго إيمان تقليد, нахъвилълъиналъул иман. Нахъвилълъиналъул иман. هو гьеб الجزم بقول الغير من غير أن يعرف دليلا. Мисалалъе босанани, дуде абулаго цо чияс Аллагь вугин, Аллагьасул къудрат бугин, гӀелму бугин, малаикзаби ругин ва гьелгури цогидалгиха, нилъер жинда ракӀчӀезе кколеб жо. Цо дур мугӀалимас, инсуца, шайхас абуна дуде, Аллагь цо вугилан абун. ВукӀиналъе щиб далил бугеб? Сундалъун чӀолеб, гьикъичӀого, цӀехечӀого, мун досдаги божана, щибго щаклъи букӀунареб куцалда ракӀги чӀана дур. Гьелде абула имаму такълид, мукъаллидасул имамила абула гьелдеха. وهو гьединаб иман, يصح إيمانه, гьединав чиясул иман бегьула. Бегьуларин абулелги руго гӀалимзаби. Иман бегьула гьединав чиясул, مع العصيان, амма гӀасилъингун цадахъ. Гьев чи гӀасилъияла вугин абула. Гьедин иман лъун чӀарав чи гьечӀи, иман принимать гьабунаниги гьесул, ва амма киниги гьев чи мунагьалда гӀасилъияла вугилан абула, بتركه النظر أي الاستدلال, далил тӀалаб гьаби теялдалъун. Далил гъос гъучиясдаса тӀалаб гьабизе бегьула, яги жиндирго гӀакълу тӀад хӀалтӀизе бегьула гъосул. Далил тӀалаб гьабизе ккола гъос жиндирго нафсалъе. Гъобги кида, إن كان قادرا على الدليل, далилалда хӀалкӀолев вугонани. Мисалалъе босанани, Аллагь вукӀиналъеги, гъура гьечӀищха, Аллагь вукӀиналъе далил бачуна, гӀакълияб далил бачуна, накълияб далил бачуна. Цинги Аллагьасул авал гьечӀолъиялъе, къадимияв вукӀиналъе далил бачуна, бакъаалъе далил бачуна. Гьанже гьал далилалги рачун цо чиясда гъоб бичӀчӀизабизе дун лъугьараб мехалъ, бетӀерги биххана, гьасул гьанже дуца бицараб жо дида тӀокӀаб бехе-бехун гинчӀо. Гьанже дир бетӀер биххизе гьабичӀого те дунилеган вахъине кколев чи вуго, масала. Къокъ абуна, гъол далилал разобрать гьабизе кӀолеб гьечӀо гъосда гӀакълуялъун. Гьанже гъодинав чиясда тӀадаб букӀунаро гъоб далил лъазабизеги. БичӀчӀулеб бугури, жиндаго кӀолегӀанасеб къагӀидала лъазабула гъос далил. Аллагь кинав вугев? Мисалалъе босанани, жинде цевехун авал гьечӀев, нахъехун ахир гьечӀев, жинда щибниги жо релълъинчӀев, жив щибго жоялда релълъинчӀев, цинги жинде заман гьечӀев, заманалъ жив хисизе гьавуларев, тӀадехун, цебехун, нахъехун бакӀал, рахъал гьечӀев. Гьагъаб жо гӀаги кӀолелъулха нилъеда. Гьанже гьелъие далил щиб дур? Гьеб дуда разобрать гьабизе кӀолеб гьечӀонаниги, кӀолегӀанасеб уровеналъа жо лъазабизе кколеб буго нилъеца. ГьабичӀонани, ругоха, мисалалъе босанани, Ибнул ГӀараби гӀадал, Сануси гӀадал, гьединав чиясул иманго принимать гьабуларин абулелги гӀалимзаби. Гьенилъидал да бергьинаб рагӀиялда рекъон принимать гьабулеб бугонаниги, но мунагьалъулги чи ккола хев, далил теялалъун. КӀиабилеб ккола إيمان علم, лъан иманлъи. Лъаялъулаб иман. Кинаб букӀунеб? وهو гьеб معرفة العقائد بأدلتها. Киналниги жинда ракӀчӀезабизе кколещинал жал инсанасда лъай буго далилалгун цадахъ. وهذا من علم اليقين. Гьалда абула гӀилмул якъин, абула якъиналъул лъай. Ай якъин, якъиналда жиб бугеб, Аллагьги Аллагьасда хурханщинабги ракӀчӀезабизе кколещинал жал лъай абула гьалде. وكلا القسمين, гьаб цебехун рехсараб кӀиябго къисму гьечӀищха, дов мукъаллидги, цинги гьал далилалги лъан божарав чиги, صاحبهما محجوب عن ذات الله تعالى. Гьал ккола гьадинаб иманалъул сахӀибал, хазяинзаби, Аллагьасул заталдаса парда гьабурал чагӀи ккола. КигӀан гӀемерал далилал лъалел ругонаниги чиясда, дуниялалда тӀад ругещинал гӀакъидалъул тӀахьалги цӀалун, гьел имамзабазда гьоркьоб бугещинаб хилафги лъалеб бугонанигицин гъосда, гьесде абула, гӀилмул якъин бугев чийилан абула гъосдеха, якъин лъалев чийилан абула. Ва амма киниги гьесие Аллагьасул заталъул Аллагь лъай абураб понятие букӀинчӀо букӀине рес буго гъосие. Гьел гунияб гӀилму тавхӀидги лъан, щибниги Аллагь лъачӀев чи вукӀине рес буго гьев, цо гӀадатияб макъамалде вахарав муридасда гӀанцин. Гьединал рагӀаби руго чӀахӀиял гӀакъидалъул имамзабаца абуралги. Валла, цо херай кӀодол гӀадав имам вукӀараманил жиндирилан абун. Хадуб, ثالثها, лъабабилебгиха, إيمان عيان. бихьиялъула иман. Гьеб щиб кколеб? Ва гьува гьеб магӀрифатуллагь, Аллагь лъай буго, бимуракъабатил къалби, кидаго рекӀеца муракъаба абун, рекӀеца Аллагь абураб жоялъухъ халккун, пикру гьабун, кинабниги Аллагьасул махлукъалъухъ халккун балагьун, постоянный размышленияла вукӀун. Фала ягъибу раббугьу гӀан хатӀиригьи, гьанже гьасул рекӀедасан, гьасул пикруялдасан тӀарфата гӀайнин, бер къапизегӀанси къадаралъ гӀаги Аллагь нахъе унаро. Аллагьасул пикруялда халккун вукӀунав кидаго. Кин? ТӀарикъаталъул тӀахьазда кин абулеб? Гъоб къватӀи баккиялъухъ гӀункӀкӀул каратӀалъул кӀалтӀаги кӀусун кето букӀуни гӀадин. Гъоб катица малъани жинда муракъаба гьабизейилан абун буго хацаяс. КӀудияв тӀарикъаталъул устарас абун буго, букӀине кколеб гуцала муракъаба гьабизе жинда катица малъанин. Гъоб кето гъодин чӀараб мехалъ, рачӀалда цӀалъуниги чувствовать гьабулеб гьечӀолда. Кинабниги жиндирго хӀавасал, концентрация гъоб гӀункӀкӀ къватӀиб бачӀунеб бакӀалде буссинаб муха. Гьанже нилъеца Аллагьасде буссинабун пикру. Гьелде абула цингиха, иману гӀаянилан абуха. Бал гьайбатугьу, гьасул гьайбат. Даиман фи къалбигьи, Аллагьасдехун бугеб гьайбатха, даимго букӀуна гьасул рекӀелъ. Кааннагьу ярагьу, как будто Аллагь вихьулев вугев гӀадин. Пикруялдаса Аллагь кӀочине толеб гьечӀелъулха. Ва гьува макъамул муракъабати, гьалде абула муракъабалъул макъамилан абулалде. Гьаб жоялде муракъабалъул макъамилан абула, инсанас рекӀеца Аллагьасул халкквеялъул макъамилан абула. Ва юсамма, гьелдеги абула, гӀайнал якъинилан абула гьелде. ТӀоцебесеб букӀана щиб? Иману такълид букӀана, кӀиабилеб букӀанаха иманул гӀилми, цинги иманул гӀилми алияхъ гӀилмул якъинилан абула, лъабабилеб кколеб буго иманул гӀаян, гьалде абула гӀайнул якъинилан абун, гьанже ункъабилеб буго рабигӀугьа иману хӀакъин. ХӀакъаб жалде иманлъи. ХӀакъаб жалде иманлъийилан абун, гьанже кин объяснить гьабулеб буго, ва гьува гьеб руъятуллагьи тагӀала бикъалби, рекӀедалъун Аллагь вихьи буго. РекӀел гӀакълуялдалъун хӀакъикъаталда Аллагь вихьи буго. Ва гьува магӀна къавлигьим, гьеб буго цинги гьал гӀарифуназул рагӀиялъул магӀнаги, «Ал-гӀарифу яра раббагьу фи кулли шайин». Аллагь лъарав гӀарифасдайила Аллагь вихьулила, кинабниги жоялъулъ Аллагь вихьулила. Гьанже гьаб камераги, гьаб телефонги цо херай кӀодода бихьизабунани, гьанже балай кӀодоялъ гьабулеб жо бихьизейин, кивалев вугев чи вихьизавулин, гӀажаиблъи бихьизейин, хӀикматлъи бихьизейин, гьаб телефоналихун гӀажаиблъиго бачӀунаро. Гьале гьадинаб иман бугев чиясе щай, гьелда жанибги Аллагьасул хӀалкӀолъи бихьулеб букӀуналда. Щибаб жоялда жаниб гьеб Аллагьас бижараб махлукъ буго, кинабниги жоялда жаниб Аллагь вихьулев вугеб мехалъ, щибниги жоялъ гӀажаибги гьарулароха. Ва гьува гьеб макъамул мушагьадати, гьеб ккола рекӀедалъун Аллагь вихьиялъула макъам. Ва юсамма, гьелде цӀарги буго хӀакъул якъин абулаха. ХӀакъал якъин абун абиялъул магӀнаги, ай, якъинаб жо хӀакълъи. ХӀакълъиялъула, гьанже хӀакълъана дие гьаб. Бихьараб мехалъ гурищха цо жо хӀакълъулев чиясе? Ва сахӀибугьу, гьадинаб хӀакъул якъин бугев чийилан абунани, махӀжубун гӀанил хӀавадиси. ХӀавадисиял жалдаса жиндие пардав гьабурав вугев. Гьелъул магӀна щиб кколеб? Аллагьас, Аллагь тун нахъеящинаб, тӀаде бижанщинаб жо гьесда заметитцин гьабуларо. ГӀадамазухъ валагьула Аллагь вихьула, зодев валагьула Аллагь вихьула, гӀодев валагьула Аллагь вихьула уста. Гьеб жалъул магӀна кколароха, слияниелан абураб жо. Гьеб буго гьаб тӀарикъаталъул устарзабазда бичӀчӀунгутӀиялъ инкар абулеб жо, нуца философаз гӀадин, мугӀтазилитаз гӀадин, слияниелан абулилан амуха. Слияниелан абураб жо гуро гьеб. Гьеб кинабниги жоялда жаниб Аллагьасул къудрат бихьун, щибаб атомала жанибгициниги Аллагьасул къудрат хӀалтӀулаб букӀин бихьараб мехалъ, гьеб кинабниги жо заметить гьабулаб букӀунаро гъосда, хӀатта жегиги гъодинал чагӀазул уровень щола, живгоцин заметить гьабулареб бакӀалде. Гьенив жанивги Аллагь вихьун. Ва хамисугьа, щуабилеб кколеб буго иману хӀакъикъатин. Цинги хӀакъикъаталъула иман, ва гьува гьеб аль-фанау биллагьи ва сукру бихӀуббигьи, гьеб буго Аллагьасулъ фаналъиги, Аллагь вокьиялдалъун мехтун гьев чи. Мехтарав чиясул щиб букӀунеб? Я чувство хутӀун букӀунаро нахъе, я гӀакълу хутӀун букӀунаро нахъе, я жинца гьабулеб, абулеб жо лъалеб состояние букӀунаро гьесул. Уже всё, таклиф тӀаса босарав чи гӀадинлъун вукӀунев. Фала яшгьаду илла ийягьу, Аллагь гуреб жо бихьулаго букӀунаро гьесда. Каман, гьединав чиясда релълъун, гъарикъа фи бахӀрин ва лам яра лагьу сахӀилан, рагӀалго бихьуларев. Ралъдалъ жанив гӀанкъараб мехалъ цо чи, кинаб рахъалев валагьананиги, ралъадги лъимги гурищ гьесда бихьулеб? Гьеле гьедин, Аллагь вокьиялъулъ фаналъарав, тӀерхьарав чиясда Кив валагьананиги, цеве чӀун мун вугонаниги, Аллагь гурого вихьулев вукӀунаро васда. Ай, ралъдалъ гӀанкъарав чиясда рагӀалги ракьанги бихьула гьечӀеб гӀадин. Мисал гъодин бачун бугоха. Гьанже бицинени бицанаха, бицинчӀищха? Гьанже уже нилъер гӀакълу биххун ккола, вагь, гьединиган иман кин букӀунеб чиясул? Аллагь ракӀалего гӀаги, кида щолел нилъеда? Мунагь гьабулев вугеб мехалъни киве Аллагьги ракӀалде щун нахъе къазе кӀолеб, как балев вугеб мехалъ гӀаги щолевани, Аллагь ракӀалейилан абураб мисал гьечӀищха? Гьанже абулеб буго, والواجب على الشخص, шаргӀалда рекъон, инсанасда тӀадаб буго أحد القسمين الأولين, гьадаб тӀоцебе рехсараб кӀиябго къисмалъул цояб гӀаги. Яги мун вукӀине кколаха цо гӀалимчиясда, шайихасда нахъвилълъун иман лъурав чи, гьес малъараб, гьес абураб рагӀиялдаги божун, яги мун вукӀине ккола далилги лъалев, далилги бачун божарав чи. وأما الثلاثة الأخر, амма гьал хутӀарал рехсарал лъабалго гьечӀищха? عين اليقين, حق اليقين, цинги ахирис киб букӀарав? Я. إيمان الحقيقة. Аллагьасул фаналъи. Гьеб лъабабгойилан абунани гьеб, فعلوم ربانية, раббаниял гӀелмаби ккола гьел. Аллагьас цинги يخص بها من يشاء من عباده, жиндир лагъзадеридаса тӀаса рещтӀарал жиндиего бокьарал чагӀазда хас гьабула, эзего рого кьолареб. ЦӀалунила, тӀалаб гьабунила, пикру хӀалтӀизабунила, амма щолеб жо йигоро гьебха. Просто Аллагьас кьунани букӀунеб, кьечӀонани букӀунареб. Гьединаб гӀелмуялъа ккола гьеб. Гьеб балтана гьебги. Щибни жо бичӀчӀараби? Дуда бичӀчӀараб щиб гьа?